Udah banyak truk ya teman-teman. Tapi kenapa dijadikan objek wisata? Terus ada paku bumi ya. Baru perbatasan Lampung Selatan dengan kota Bandar Lampung. Ini perbatasannya ya guys nih, cakep banget nih. Wih, selamat datang di kota Bandar Lampung dengan view yang sangat cakep. Masih mengawal kita ya. Banget ini view-nya nih pagi-pagi. Disalib guys. Awas, awas. Wah, itu ada kereta sana tuh. Kereta guys.